inte man makidamag dita ilit ti pasukin aging kikabsat kadita tapong sitwasyon iti irrigated system natigat pangasik na po dito Solbec Strip Federated Irrigator Association inte man namay kumusta amot hangalingad iti Solbec po lately lang dapat ina-establisar nga dam iti nadakamat nga lugar. So katigitugan tayo po ito makinuman live ni Mr. Norman Bulosan, ti Presidente, ti Solbec Strip Federated Irrigator Association. Timan kumusta yun? Kumusta di kiti pa nga manalon ng runa kaditi nga krisis? Ni Mr. Norman Bulosan, sir mo namin, yung pagkapal daw mo. Live pati mong Radyo Lawag. Yung ka, Bumbo Roger, na yung bag nga pangal daw yun. Yes, sir. Sir, amo namin, kumusta? Di kiti padating manalon. Iti sa Kopenteng Asosasyon, iti Solbec, dito pasungin ni Ilocos Norte, apo Bulosan na muna kadidat ng masaraan nga krisis. Ito pinangin nga presyo ti produkto nga petrolyo. Huwag nga rin, Bumbo Roger, kata ado dagiti agsangit, kunak ta gapot ti kinangina, iti produkto tayo, iti petrolyo, kati sumot ti kaungrunaan nga masapol ka dagiti pagtaltalunan nga mausar ka dagiti pam tayo, Bumbo Roger. Okay. Okay. So at anat plano, digitigat akas panaka presidente kaditi Irrigator Association. Awan digiti alternative or adda digiti alternative kay bola ti agricultural products apo Norman. Adamay ta dagiti alternative nga may mula, Bumbo Roger, kasla ko makadagiti hype value crop nga dagitoy kat masiklaeng di mausar na nga dandanom kata pagyamanan mi met iti national irrigation ta nakabulot kami apo iti solar water pump nga dito ito isote adama nga usaram mi ita, Bumbo Roger. Okay. Speaking ti solar power pump, especially program ti National Irrigation Administration, iti kalabes dali iti in-launch na nga programang solar irrigated system. May sa iti grupo tayo, iti Solbec, iti Federated Irrigator Association. So, kumusta, sir? Iti naka-implementar, iti solar irrigated system, iti nasa ahensya di gobyerno. Apo, Norman, nag-serve mo lang kadi. Kadatay nga man nalon. Adakad mo lang nagnamayan na. Apo, Bulusan. Dakala, Bumbo Roger, ti naitulong na ta dito kata nailibre kami iti usaram ni nga krudo kaya dakil ti pagyamanan mi ta dakil ti permi nga nakatulong kada kami, Bumbo Roger. Okay. Manot sa kumbaga kasot kalawa o anat area mot kalawat area na deti sagsakupan ti solar irrigated system bani tiniya apo Abulusan. Dito nga min lang naitot kada kami, Bumbo Roger, kat dito lang mobile solar pump. Iso nga, dito kata kaya na nga padanuman iti talong nga hektarya, Bumbo Roger. Iso mo ti nang biyagan kada kita na uding pagay mi iti makungkuna nga downstream, Bumbo Roger. Okay. So, more than 3 hectares, So, ti dati, di awan pa iti solar irrigated system ti biyang tiniya, marigatan iti farmers tayo nga makamula o iti produkto nga agrikultura, apo Bulusan. Pudno unay, Bumbo Roger, tay kunakon dakkel ti magasto ket taslamet ket nalakamot ti produkto tayo iso nga marigatan, Bumbo Roger, talaga ti agtaltalon, Bumbo Roger. Way nga ron, sir. So, awan ti plano tayo sir nga kidaw or nayon deti programa iti biyang tiniya deti especially iti irrigated solar system apo Bulusan. Isong araw ti kidaw mi kuma iti national irrigation ta detoy initiative ni apo administrator tayo ket ni apo engineer Obigilien ket nakasaysaya at launay apo Bumbo Roger ta dakkel nga makatulong kadagiti agtaltalon kasla kung makadagiti solar mobile pump kata nakapimpintas launay ta sapay ko mata dumanong kanya na ito ita manayunang kumapay iti solar iti saksakupen iti Solbec Strip, Bumbo Roger.
Okay. Solar mobile pump. Diti guy-guyo dam. Iti kuma pagpadanom kuma no tiyan at yan tedadanom isut mangikabilam. So kaditi dagtakamatin tayo apo Norman. Bumbo Roger, kata dito yung amin solar mobile pump kat no adda tubo mo Bumbo Roger kat nga pagpakpakuno tam iti water pump kat mabalin nga iso ti pagpakuno tamon Bumbo Roger. Oh, okay. Ano ito yun, sir? Mano tigas la ususaren tayo? Ito yan tadang mobile solar pump apo bulusan? Iti saksakupan ti Solbag Street Bumbo Roger kat nakabulot. Bulot lang Bumbo Roger nakabulot ti iti may isang solar mobile pump. Okay. Anat epekto na kada iti tata, sir? Nga ususaren tayo tatang solar power pump. Ito yung paay, yung pabulot. Ito yung biyang ti niya. Nakasaysaya at ti epekto na Bumbo Roger tay pump nga utusarem ket halos doble pa iti pigsana Bumbo Roger so nga no kumagpatpat nagkam nga agpatpadanom iti dating ususarem nga water pump dati ket ususarem langan ti 10 hours kaya na nga padanomanan Bumbo Roger. Okay. So kadigiti tatta, sir. Kadating summer season. At dakadmat tinagmula ka dati agricultural products kadagitata ang panahon no man pa ikuna tayo nga ka-crisis na kapot na nangina giti especially giti produkto nga petrolyo ti presyo Adda Bumbo Roger dadalat mo dagiti farmers tayo nga agmulmula iti high value crop kasla ko maka dagiti lasuna Bumbo Roger nga dagiti ket maila ko nga para bulbulong Bumbo Roger kastamot ka dagiti mais kang balatong Bumbo Roger. Okay, hante mat nagulumim nga nagbulat ado iti ka produkto gapo dito posible nga bumagsak ti presyo. Awan mo ti kansi ka pa nagulumim tayo apo bulusan. Awan ti kasjay Bumbo Roger kinagpaisuanan na nakamangalin dito ilin nga pasokin kata maider direct amin Bumbo Roger klako dagitay produkto mi hanna dumaldalaw nan iti ahente Bumbo Roger. Kumbaga dati kwa ti LGU or ti asosasyon nyo nga diretso nga milako kadigitay pakay dispusan na apo bulusan. Dito yung amin ilimi Bumbo Roger kang runali ti barangay iti nagsa nga kita sudan ti iti at produce iti detay lasuna Bumbo Roger nga mailaklako may delivery ti iliti ay ti probinsya ti Cagayan Bumbo Roger. Okay. So kumbaga ket mas na benepisyaran digiti padayo nga manalon tata gapo ka digiti agdamalatan nga teknolohiya nga pagpadanom apo bulusan. Pudno unay Bumbo Roger. So kadeti sir, deti Solbec dam nga lately lang na inugaran babaeng kini presidente. Nat-epekto na kayo? Nag-serve mo lang kadeti tatang summer season apo bulusan? Nag-serve Bumbo Roger nga matay ko na ako na kurang man ti danom na dito ngamin dangamin na kung makungkuna nga act of nature andamot nga nga siguro je pagpagnaan na nga karaya na Bumbo Roger hindi naging nag-crack da isong yan tay isong aduti maiyobo na Bumbo Roger kata yamyamanak unay ken ni apo administrator pinadgan na detoy request tayo nga matubuan ba itong matlaan ken ni apo congressman Sandro ket pinunduan dan Bumbo Roger ket madama dinamag ko ken ni apo manager De Vera madaman nga mabidbiding Bumbo Roger detoy ket pinunduan da iti 120 million Bumbo Roger. Okay. So ba nga damod na kiti nagbalinan nga agdangen since nga diti kasko namon nga dalik na ora gob-obo but soon as possible ma-construct or ma-repair apo bulusan. Bumbo Roger dakkelure pagyana mayanam mita hangkam nga makuna kon te hangkam nga naparigat nga nagre-request Bumbo Roger may sala nga sarita Bumbo Roger kadito lang January approve agad Bumbo Roger. Okay.
Sir, lastly, kadeti tatta nga sitwasyon tayo. Although, kung namo nga napintas na epekto na nagiti solar irrigated system tayo, ay sa Copente kaditi asosasyon, iti Sulbec, anat kasla yan karismo kaditi farmers kasi nagdumang asosasyon na ket arig na zandang ituloy pa itagmula ti pagay kapo iti sitwasyon nga nangina, iti mausar nga pagtalon kas kumay ti fertilizer muna deti fertilizer so iti migadwat kang runan na deti produkto nga petrolyo apobulusan so anat mensahe yo ay iti padayon nga manalon sir. Kadagiti padami nga manalo nalo iti ili nga pasuking kita agmula tela ta kapsat ta awam met ti sabali nga ingkam pagbiyagan mo no pagkakitaan iso nga iti deto nga gundaway uray nangina ti mausar iti panagtalon ket makisugal kam latta Bombo Roger ta aman no adalto met tiyempo na nga dagiti ket maikambamin to met tanguminan to Bombo Roger. Okay sir, once again maraming salamat Mr. Norman Bulosan, ti Presidente ng Sulbec Street Federated Irrigators Association. Maraming salamat, mabuhay po kayo, Apo Bulosan. Thank you Bombo Roger, naimbangal daw yo. Okay, yun na po ni Mr. Norman